যে মাধব বাড়িও খড়গপুরি যে গুলি নাंजाक borokno tipra motha tabuk চাকরি rinani thangui tongo tei July mas ni bisingno bogno haino contract basis tlangui lo bisikango DRW khlaiyakoi bogno চাকরি tlangbainai tei CA ni biruddhe samkhai chini mantri Lal Kaiping sorok Biswajit Deborma bwthajak marok bisikango sung thangui tongo bubagra bai borokni nogo thangui borokno chung subasuk khlainai प्रत्येकटा family no sung 1 lakh khai rang rinai karon puthino tote banchi tui meya haifano sung chini dofano hamjagui chini dofani bagui samung khlainai sung naidi bubagrani jini muchungma bai chini riang je শরণার্থী হিনজাগui tongnai rokno tini o jaga broad settlement khlaiye kendra sarkar bai tini o jaga tirprao tongmani sujog khlai rijakha kai omo hairokno nugui joto lukurokno agugui phaidanango thansao bubagrani thansao jotono phaidani bagui ang joto lukurokno no koyo ang asawino joto lukurokno ani khaksauna tei hambai tei khulummangia phare ani diboni live khebani orona paikha jotono no hambai khulumbai.